Lokal. Balay ay sayang kati groundbreaking ceremony ti National Food Authority Warehouse iti barangay Salodares sa iti ili ti Dingras. Indauluan daytoy ni NFA Deputy Administrator Vera Lu DG De Vera. Kinadwada iti dumapay nga opisyal ti National Food Authority kan Department of Agriculture iti Region 1. Nakipagpaset pa ni Vice Governor Matthew Marcos Manotoc kan duma nga opisyal ti probinsya. May naik iti daytoy, inbatad ni Sangguniang Panlalawigan Member Geoffrey Sagid, dagkalatulong ti warehouse karay ti manalon ng runa ket kabaulan na daytoy ang mga proseso ti 10 at tonelada kada oras. Inay ni Sagid, iso dati nang idunar ti lote para iti pakaipastekan ti modernized rice mill. Already siya lang iti mayor, iti ilinga Dingras ket adadag iti nagtutulagan mi din panggap kay DJ panakaidonar iti lote, takukuha ngamin iti munisipyo, DJ lote, or DJ nagpatadaran iti NFA, more or less nasurok na 2 nga hektarya. According ka ni Director Tateket, 10,000 tons per hour. So, na dakil di volume na, sapay ko deta nga warehouse ket talaga nga mabenepisyaran digiti amin ngagtaltalon iti probinsya iti Ilocos Norte. Kabayatan na naamuan nga 4 unit iti 30 metric ton capacity a dryer tinainstolar iti nasao a lugar. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.